Lars Claessen Qullissani aprilip 25-ani 1951-imi nunngortoq. Qaqutigoortumik ukiut 50-it ingerlaannertumik KGH-p nalaanili 14-inik ukioqarluni sulilersimasoq nersorniarneqarpoq. Aamma ataqqinartorsuup Dronning Margrethe aappaata nersorniarsiuttagaanik siluviusumik KNI-p siulersuisuini siulittaasumit Niels Thomsenimit saqqummiulerneqarpoq. Tamanna pivoq tallimanngorneq oktoberip 30-ani Ilulissani Hotel Arcticimi persuarsiornertumik. Larsi oktoberip 31-ani KNI-mi suliunnaarluni soraarninngorpoq. KNI-p pisortaanera Peter Grønvold Samuelsen tikilluaqqusilluni ima oqaaseqarpoq. Juulip aallaqqaataani 1965 14-inik ukioqarluni Larsi KGH-mi atorfinissimavoq Qullissani. Qullissani KGH-mi atorfeqarpoq 1972-imi maanga Ilulissanut nuunnissami tungaanut. Tassa 1972-imi oktoberip qulinganni KGH-p pisiniarfitoqaani sulilernissami tungaanut. Taamanerniillu pisiniarfimmiuusimavoq 1986-ip tungaanut aprilip aallaqqaataani eqqornerusumik aprilip aappaani 1986-imiit Quersuarmi sulilersimalluni. Larsi taamaalilluni aasaq manna juulip aallaqqaataani ukiuni 50-ini atasuinnarmik kalaallit niuerfiattut ullumikkut ilisarisimasatsinni siornatigut KGH-jusimasumi ukiunilu kingulliunerusuni arlaleriarluni allanngortinneqartarsimasumi atorfeqarsimavoq. Ukioqqortunerulaartut eqqaamasaqarfigissavaat piffissaq ukiunut kingullernut 50-inut kingumut qiviarfigigutsigu suliffeqarfinni pissutaat qanoq ittuusimaneri. Tassami ilaatigut suliassarpassuit nunatsinni taamanikkut ineriartorfiuleruttortumi suullu tamangajammik inuup assaanik nukiinillu iluaquteqarluni suliassaagallarmata. Suliassarpassuit attataasannguit tooриnnagassat atorlugit naammassineqarsinnaasanngikkallarmata. Tassa tamakku aqqusaarlugit Larsip suliffigisimavai. Aasaanerani umiarsuit usingiarnerisanut nalaani pisiniarfinni ulapaartarnerpassuit kingusinnerusukkullu Quersuarni ulapaarnerit ilaalu ilanngullugit pissutsit allanngoriartorsimanerit qularnanngitsumik Larsip eqqaamasamini sarsuatissinnaasai uagut takorluuinnarsinnaavagut. Larsi inuttut nipaatsuuvoq suliffimminullu ukiorpassuarni tunisimalluinnarluni. Tamanna pillugu Peter Grønvold Samuelsenip oqaatsini ima nangippai. Suleqatiminit sullitaminillu nuannarisaavoq inussiarnersuullunilu qungujunnissaminullu qanittuulluni. Suleqataa Leoni isumasiorakku taamatorluinnaq unnersiorpoq. Larsi inuuvoq ajunngitsoq saamasoq. Ullaakkut piffissaq eqqorlugu suliartortartoq. Suleqatiminut ataqqinnittoq suliffimminullu eqiasuitsoq. Nuummi suleqataa Steen M. Jensen eqqaamasalersaarpoq. Larsi tassaasoq sullitaminik qitiutitsisoq. Saamasoq qungujulaartoq. KNI-mi suliffeqarfissuatsinni suleqataasut aalajaalluinnartut ilaat. KNI-p sukaasa ilaat. Taamatut oqaaseqarlunga asasara Lars Claessen, Larsi, ukiorpassuarni KNI-mi atorfeqareerlutit soraarninngorninnut atatillugu suleqaterpassuagut sinnerlugit qutsavigissavakkit. Lars Claessen assilissami nersorinissummik tunineqarpoq ukiuni 50-ini atorfeqarsimaneranut uppernarsaammik pilluaqqusutaasumillu. Tamatuma saniatigut aningaasat 2500 koruunit allagartaat aamma tunniunneqarpoq. Atasuinnarmi ukiut 50-it nunatsinni sulisimasut akuttusuut oqaatigeriarlugu Peter Grønvold Samuelsen ima nangippoq. Taamaattumillu pisortat suliffeqarfiutaanni, tassa suliffeqarfissuarni siornatigut naalagaaffiup suliffeqarfiutigisimasaanni maannakkullu Namminersorlutik Oqartussanit pigineqarlutik ingerlasuni sulisuusut pineqartarnerattulli ataqqinartorsuup Dronning Margrethep aappaata nersornaasiuttagaanik fortjenstmedaljemik sølviusumik naalannaaserneqartarput tamanna eqqumaffigineqarsimappat. Asasara Lars Claessen, uagullu KNI-mi taamatut naalannaaserneqarlutik sakiammiulerneqarnissat ataqqinartorsuup nersornaasiuttagaanik ataqqinaaserneqarnissat isumageqqullugu piumaffigineqarsimavugut. Tamannalu suliassaq ullumikkut naammassissavarput. KNI A/S-imi siulittaasutta Niels Thomsenip saqqarmiussat sakissannut atitissammagu. Uanga aamma oqaaseqalaarusuppunga. Allannikuunngilara kisianni qamunga allannikuuara. Aallaqqaammut soorunalimi pissusissamisoorput Larsi pilluaqqussallutik. Aamma isumaqarpunga pissusissamisoorput KNI-minngaanniit qujaffigissallutik siulersuisut sinnerlugit. Piitap oqarneratut ukiut 50-it ingerlaannavittumik sulisimavutit, tunniusimallutit, aalajaallutit, suliffeqarfiup pisisartui ilaatigut qiteritillugu. Taakkua pingaartitat aamma ullumikkut pingaartippagut. Aamma ilisimavara qaqutigoorput inuit taamani tunniusimatigalutik sivisuumik sulisut suliffeqarfimmi aalajangersimasumik unigatik sulisarnerat. Taanna isumaqarpunga aamma angusaq annertoorujussuusoq. Lars, taamaammat pilluaqqorusuppakkit nuliat pilluaqquara qitornaasut, ilaqutaasut, qanigisaasut allat aamma soorunalimi suleqataasut tamassi pilluaqqorusuppassi. Maanna nulia sassartik. Aap. Taavalu. Taava aamma oqartarneratut oqariartaasi una angutit nukittuup tunuatungaani arnaq ila tapersersortoq. Immaqa taanna oqariartaasi pisoqalilaarnikuugaluarpoq kisianni isumaqarpunga aamma ilumoortortaqartoq ila aappariit iluanni suleqatigiinneq angusanut pitsaasunut tunuliaqutaasuaannarmat taava KNI-minngaanniit aamma nuliaasoq. Ukuninnga tunissuteqarfigissavatsigit. Illit aamma pilluarit. Qujanarujussuaq. Qujan. Ja, qujanarujussuaq, ukiuni 50-ini suleqatigisimagatsigut, KNI-mullu ilumoorlutit kiffartoqataasimagavit, KNI-mi sulisut tassaapput inuiaqatigiinni kiffartuussisut. Takanna, imaluunniit tappika. Pilluarit. Qujanarujussuaq. Qanoq ippa saqqarmiuliaalluni ukiut 50-it ilaa kattorpassuummata, qanoq misigisimavit? Tuppallernaqaaq. Angajoqqaakka eqqaamaqaakka aamma. Qatanngutikka sinerissami aleqakkalu ilaa. Aleqakka sinerissami siammarsimagami. Aamma taakku eqqarsaatigeqaakka. Tuppallernaqaaq assorujussuaq taama pineqarluni. Ullumikkut qanna kalaaliaraq sammissavarput. Suut piumasaqaataappat tuniniaaviup ingerlanneqarneranut? Ilulissani tuniniaavimmi kalaalimineerniarfimmi atuisut piniarnermullu, aalisarnermullu, saniatigooralugullu allagartaqarsimanissaq piumasaqaataavoq. Preben Fingard Peri, manna qanoq kalaaliaraq atortigisarpiuk illit? Tassa tamatigut atortarpara, pisaqaraangama majuussiguma atussavara. Iluartorujorujuuvoq, aamma sullinneqarnerput ajunngitsorujuullunilu. Qanoq ukioq kaajallallugu sulereersimagunaravi, suna ulapiffiunerpaasarpa? Tikaangulliunerput. Tassa aasaq tusarparput, tikaangullinni maani tunisinerpaasimavusi. Tassa tikaangullinni tunisinerpaavugut. Tassa qanoq? Tikaangullinni ulapinnerpaasarput tassa. Una ukua aamma ulapputigilaartarpugut neqissaaleqinerup nalaani. Ukua puisit massakkut ukiariartornerani qanoq ingerlappat? Tassa aamma ingerlalluulaartorujuupput, aalisakkat aamma ingerlattorujuusarput. Aalisakkat sorliit eqqussuunneqarnerusarpat? Qeeqqat qeeraanerusoquttarpaat. Taakkua nerisarissallugit immaqa aalisakkat tungaatigut iluarineruaat. Soorlumiuna kapisillit aamma tassami tikiutillattaarneqarmata aamma ingerlaannartaartorujuugaat. Ukua sinneruttui taava qanoq illit pisarpigit? Uanga sinneruttui, sinneruttut ikittuarannguusarput ilaanni taava makkununnga utoqqarnut agguatequinnartarpakka uanga, tunniussuutiinnartarpakka. Kikkunuku maani atuisuusut kalaaliaqqami? Kalaaliaqqami, kalaaliaraq innuttaasunut atorneqartupilussuuvoq, innuttaasunillu taavalu suliffeqarfinninngaanniit pisiniartartuupput. Aluu, Mariusi? Aluu? Aluu? Taava? Manna kalaaliminerniarfik atorluartarpiuk? Ilaa, ilaanerujuk. Ullaarngaanniit unnummut. Tassa kalaaliminernik nerilluartarpit illit? Ilaa, ilaa, tassa. Kinami qularnanngilaq nerisoq. Qanoq ukiumut maannakulatigisarpit? Tassa ullut tamaasa. Iluaraajuk maanga pisiniartarnerit? Ilaa, ilaa. Angalaarunnaarama ajornaqaaq. Ingerlalluarniarna? Suutillu. Aluu tamassi. Ullumikkut meeqqerivimmiut pinngortitamut pisuttuaqatigissavagut taavalu aamma pattagiaasartartunik isiginnaaraqaqqissuugut, isiginnaarluarisi. Meeqqat meeqqerivimmiittartut ullormut pinngortitami silaannarissarluartariaqarput. Tamanna assigiinngitsutigut iluaqutissartaqartoq, paasineqaleraluttuinnartoq inuussutissat peqqinnarlu pillugit ilinniagalik Maria Nielsen oqarpoq. Qaqortumi meeqqeriviit ilaanni Innerilamiittartut pinngortitamut pisuttuaqatigilaassavagut. Makku meerarpakkullu qanoq ateqarpat? Taanna Angerla Maria Nivia Ivansiva Iani Ajaja Arnavaat. Taava makku taava sulisut kikkunuku? Maria, Rosa, Juliana, Atsa. Sumunnalerpisi? Ikku. Suulerpisi? Neriartilersuk ikka. Suna taquarivigit? Poos. Inertiinavinnagit nammineq misigisassarsiorlutik aamma. Ja, Københavnimi Ernæring og Sundhed ilinniagarivara. Ukiut pingasut affarlu ingerlattagaq. Taava januaarimi naammassissutissani tassa maannakkut allaaserinnippunga. Taava meeqqerivinni massakkut Innerilanni suit? Meeqqerivinni tassa maannakkut paasisassarsiffigaakka siullermik ulluinnarni sulerisarnersut, aneeraangama sulerisarnersut sumiittarnersut, taavalu pinngortitaq qanoq atortarneraat. Tassa paasisat malillugit, meeqqeriviit illoqarfimmi aneertorujussuusaramik. Taavalu pinngortitaq aamma qanittuaraalluni atorneqarluarsinnaalluni, motorikkiminik ilinniarfigisinnaallugu, taavalu imatut biilinik ulorianartoqarnaviarnani aamma nammineq aamma silaannaq apeqqutaatinnagu aneerfigillugu, ilinniarluarfigisinnaanera qanoq paasiniarlugu. Meeqqat pinnguarrapput, serminnik pinnguarrapput, ujaqqanik qallorput, soorlu maannakkut takusinnaavarsi. Unikkusukkaangama unittarput, pinnguarusukkaangama pinnguartarput. Taamatut soorlu pinngortitamut angalaarneq meeqqerivimmiiginnarnerminngaanniit qanoq iluaqutaagami? Tassa assigiinngitsorpassuit iluaqutaat, peqqinnissamut iluaqutaasorujussuuvoq aamma. Nunarsuarmi assigiinngitsunik paasisat misissukkallu takutikkiartuinnaramik pinngortitap peqqinnissallu ataqatigiinnerit. Taava assersuutigalugu Norgemi skovbørnehaveni aamma pulaarnikuugatta Norgemi atuarallarama. Meeqqeriviit ullormut 4 time, 6 time, sapalakinnera samariarlutik pinngitsoornatik aneertartut pinngortitami. Sila apeqqutaatinnagu. Taava tassani paasisat takutikkamikkit, meeqqat taamatut skovbørnehaveni peroriartortartut, børnehaveni nalinginnaasuninngaanniit peqqinnerusartut, napparsimaqqajaannginnerullutik, atuarfimmi karakteriinnerullutik, motorikkiinnerullutillu. Taava. Tulluartikkiga nunatsinni pinngortitaq qanoq immaqa atorluarneqarsinnaammat taamatut. Sila qanoq ikkaluarpalluunniit pinngortitaq pisuttuarfigineqartariaqartoq siunnersuutigineqarpoq. Nuannisarpasittorujussuupput soorunami ataasinngormat ilai qammukajaakkuulerat qaserratilaarput. Kisianni nuannisarpasittorujussuupput ikioqatigiillutillu. Sila eqqorluannguatsiaqaarsi? Eqqorluaqaarput kisianni aamma siallertup anerlertup taamaalerusimassagaluarpugut. Tassa sila apeqqutaasinnavat taama aneertarnissaat? Ja, sila apeqqutaatinnagu. Sila apeqqutaatinnagu. Ila nunatsinni pinngortitamiittorujussuugatta, sila qanorluunniit ikkaluaraangat aamma angalasariaqartaratta, aneertariaqartaratta, sila kiatsinnissaa utaqqiinavikkaluarutsigu aneerpianngitsoorsinnaagatta. Suut tamarmik ilinniarfigigami. Suninnguaq taquarpisi? Juliane Titussen meeqqerivimmi inneritani immikkoortortami aqutsisut ilagaat. Tassa Danmarkiminngaanniit tikikkami, sammisaqartinniarluta pinngortitaq atorluarnissaanik aamma siunnersuutai tigorusullugit akuerinikuuarput taava, ippassaani pisuttuarujussuarpugut meeqqat tempoa maliinnavillugu tuaviornata, silami nerilluta. Taava ippassaq eqqissisimalaariarluta maannakkut aamma taamatut pisuttuaqqipput. Qanoq ippa? Nuannertorujussuuvoq meeqqat ilagalugit taamatut angalaarluni. Aamma meeqqat qiimanermut nuannisakuloorluta. Nuanneqaaq. Tassa meeqqanut taavalu aamma sulisunut iluaqutaavoq taamatut meeqqerivimmiiginnarnani taamatut silaannarissumik pinngortitaq aneerluni. Soorunami iluaqutitaqarpoq, timikkut tarnikkullu. Tamatsinnut sulisunullu aamma meeqqanullu. Meeqqat aamma motorikkit atortorujussuuaat pinngortitamiinnermini. Soorunami aamma uissulisut. Aamma maannakkut sanneqqalaarpoq. Tassa ilimagisinnaassavarsi soorlu ilissi innerialani taamatut pinngortitamut angalaallataasalernissarsi. Taakkua Mariaminngaanniit siunnersuut ima pisagut taavalu eqiallatsitsikuluuramik. Taava tassa takorloorsinnaavarput pinngortitaq siunissami atorluarnerusinnaanissaq. Ukiuugaluarpat aasaagaluarpallu. Oqataanissassunut piareerpisi? Tassuunaqquunerit. Suliaasartartut nuannaartitsisartorujussuusut aamma nalunngilarput. Aamma tamanna pillugu pattagiaasartartorparujussuuvoq immaqa, tassami. Qaaqqusaarrattaartarput nuannaartitsinermi assigiinngitsunut. Tamanna pattagiaasat aamma pisoqataaffigisaanni, qaaqqusaanerit annertulaartaqaat. Katersuunitsinni misigittagartoortarput tamatta ilisarisimalluarput unnummullu appisimaartitsissamik siuttorivarput tassa Karl Lynge tamatta ilisarisimalluarput siullermik ersaartaatilaaqaarniarsi. Soorunalumi aamma inuusukkaartaqarpugut. Inuusukkaartagut aamma maani piukkunnavissi. Aamma taakku siunissami neriuuteqarfigeqaarput. Uagut utoqqasaannguanngulersi asikka. Tassa aamma immaqa aatsaat peruttulaaraluarluta aamma taakku nangitsussaqarluta tamanna takusinnaavarput. En, to, tre.